Ka ingasaal. Kaas. Tassa oqaasinnaat tamakku Amassuma Illoqarfiup unnuk manna toqqaannartumik aallakaatitsiffissatta ilisarnaatigisinnaavai. Nå, isiginnaartut, sumiittugut una? Ilamorluinnaq, taamaalluinnarpoq. Aqqangattaq aqqanilissaani unnuk manna aallakaatittussaavarput. Kingullermillu aallakaatitaatta Tasiilaminngaanniit eqqaamassuinnarsivarsi Nuunu naarsuarnik ulikkaartoq. Taamaammat maannakkut suliunnaarnikuuvoq paarsilerluni. Taamaattumik Maja Louise unnuk manna saqqummeqatigissavara. Tikilluarit. Qujanaq. Yes, yes. Tassa januaari naaginnaleqaaq, immaqa inuit akissarsipput. Kisianni aamma ooriuteqarnerulaalersinnaavusi SMS-ernikkut 1717-imut, tassa makitsisussaagatta. Qanga et, qanga to, qanga tre allakkussiuk unnuup ingerlanerani imaassinnaavoq ilissi makitaasusi, tassa qassima? 4.000, 6.000, imaluunniit 10.000 kroner ilissi arlassi tassa ooriutigilersinnaavai. Woo! Ja, ja, taamaalilluni maanna SMS-ertitsinerput aallartipparput. SMS-ertitsineq aallartippoq. Qanga et allariarlugu 1717-imut nassiuguk. Nå, Naatat, illit Nuummut nooqqaaravit, suna maluginiarnerpaanikuuiuk Nuummi? Ja, 2004-mi maanga nooqqaarpunga. Makaarinerpaasamalu ilagivaat summiorpaluuteq assigiinngitsorpassuit maani Nuummi assut imaat. Katersuusimasut nunaqarfinni illoqarfinniillu assigiinngitsorpassuarnersut tassa maani Nuummi ataatsimoorfeqartoq maluginiarpara. Illimmi? Qanga maani nuuppillit? Uanga siulliuvunga. 2003-mi. Ja. Yes. Suut maluginiarpigit? Aamma taanna kisianni aamma immaqa illoqarfiup ineriartornera sukkasooq. Maluginiarpara. Ja. Assut. Tassa illoqarfiit tikitagut ilisaritittarpugut, soorunalumi aamma Nuuk ilisaritissavarput. 3900 Nuuk, aammami 3905 Nuussuaq. Nunatsinni illoqarfiit annersaat pingaarnersaallu. Manna illoqarfik ajoqersuiartortitap piffissamilu kingullermi oqallisaalluartup Hans Egedep Nuuk 1728-mi tunngavilerpaa. Nuummiullu ima ilisaritinneqarput. Isumaqarpunga Nuummiut nunamut tunngasorujussuusut, soorlu susoqassappat, ilami nutaanngorrattut amerlanermik susoqassappat, nå, ajunngilaq suliarissavarput imaluunniit, nå, ajunngilarmi inooqataaffigissavarput. Imatuunngitsoq, tusaasinngaa, malugisinngaa, isigisinngaa, taava isumaqarpunga taanna atortorsuunngikkipput Nuummiuit. Ja, Nuummiut inutsialassuupput, oqaluukkuminartut, inuit ittoornanngitsut. Ajunngitsoq, ajunngilaq. Nuannersuupput soorunami allatulli inoqatigut. Ajunngilaq, nuannermoq. Imminut ilisarisimasut, illoqarfissuugaluarluni kisianni aamma nuummioqatigiit ilassiulaartuaannartut. Kikkut tamarmik nuummiuusinnaapput, Aasiammiut, Aasiammiullu. Nuuk ilinniartoqarfissuuvoq, nunatsinnilu suliffeqarfiit annersarisaat amerlanersaallu maani Nuummiipput. Taamaattumik nunatsinni illoqarfinniit nunaqarfinniillu assigiinngitsuneersorpassuit aammalumi nunanit allaneersorpassuit Nuummiillutik imaluunniit Nuummiunngorsimasarlutik. Uanga meeraanikuuvunga illoqarfeeraarannguusoq. Taava tassa ukiut taakkua ineriartorfianni assigiinngitsorpassuit, noorartut Kujataaninngaanniit, Avannaaninngaanniit, Tunuaninngaanniit, ila sumiorpassuanngoratta maani Nuummi. Soorlu cafeerluniluunniit imaluunniit niuertarfimmi akiliissalluni utaqqilluni. Nuummiorpallattoqaaq. Kinami taava. Aa, Nuummiorpallut. Ila, ujarlernarsinikuuvoq. Apersukkatta-mita Nuuk ukiup qanoq ilinerani nuannarinerpaasarpaat? Naak Nuuk ukiaa assissaqanngitsumik uanga kusagisarpara. Ilumut soorlu pinngortitaq ilaa uumasunik, naasunik, paarnganik, tunioraareerluni, eqqissisutut ililluni, qalipaatigissaartorsuulluni, seqineq pukkilisoq, ukorsi alianaaqatissaqanngilaq taanna, ukiaq, uanga taanna kusaginerpaarpaasarpara Nuummi. Kiatsilernerani seqineq qullarluni tassa taanna aamma alianaaqutaasarami. Taavalu ukiassakkut aamma seqineq aap pilleraangat Nuuk alianaataqigami. Upernaaq. Sooruna? Nuannertarpoq aasariartornera. Upernaakkut soqartaravit? Aalisakkat. Nuuk nuannertuaannarpoq ukioq qanoq iligaluaraangalluunniit. Aasakkut. Sooruna? Aputeqarneq ajorami. Aputikasiit qianaq. Aasartillugu. Ukiukkut ilaanni tujormiu nakujuttarneq. Ukioq naallugu. Ilumoortumik. Tassami taarsiartuaartalernera eqqaassanngikkaanni. Ukiukkut ilaa sisoqarsinnaavugut, aputerisinnaavugut, aasakkut angalaartarpugut. Nuuk tamaasa pigai. Nunatsinni sila allanngorartaqaaq. Soorunalumi aamma Nuummi ilaatigooriarluni sila allanngorakulasinnaasarpoq. Nuummiit Nuummullu timmisartut angalajussaaluit ippassarli taamaatiinnarneqarput. Igalaat aserornikut Qaliarsuitseq qaasut containerillu uppittut. Inuit Nuup silaanik nuannarinnippiaratik eqqartuileraangata maanimiummita qanoq eqqarsartarpat? Suisiun. Nuup silaa tassa Nuup silaa. Angerlarsimaannarsinnaanngilagut, susinnaanngilagut anisariaqarpugut. Meeqqagut atuariartortittarnikuuvugut suna tamarmi qaqortuinnarsuaq nalligingaarlutik suli allatut ajornaqaaq. Nuup silaa qanoq qanga ajormat taava oqaruma pitsaaneq. Tassani silarluttaqaagut kisianni oqorsalaaginnariarluta imaluunniit siallerpat sialussiutit. Nalimmassartussaasugut uagut. Eqqarsaannartarpunga Nuummut tulluanngitsoq. Ingammik tikinnikkut. Isumaqartartoq sumi maangaaraluarulluunniit ila isigiittuaannartoq kisianni sumiluunniit taamaannginnami. Nuussanngitsunik nunassaannginnami nagu. Ja, tassa oqaatigineqareersutut maani Nuummiipput inupparujussuit Nuummi inunngunngikkaluarlutillu peroriartuunngikkaluartut. Kisianni illit meeraqarputit tamarmik Nuummiupput. Ja. Ja, ja. Suu, illit nuummioqarpassuuteqarputit. Aappi. Ja. Nuummioruloorput. Ja, maanna nipilersortunik tusagaqalaartussanngorpugut, unnuullu ingerlanerani nipilersortut appittorisassagut amerlanerpaat aamma Nuummut nuunnikuupput. Massakkullu tassa appilersut, tassaapput aamma 2007-mili erinarsortua, nuunnikoq taavalu taalliortua erinniortua. Tassa erinarsortuuvoq Andreas Steenholdt, taassuma taakkua marluk atussavaat, tassa siullermik Naluakkit, tulleralugu atussavaat Upernaannguara, taakkualu Martin Steenholdtimit erinniarineqarlutillu taalliarineqarput. Takanna. Naluara suminngaanneersutit. Pigereerpunga ornillutik. Isigereerpunga oqarlunga asavagit. Taamanna oqarama annullutit qiviarparma. Upperigunarnagu oqarama. Upperigunarnagu oqaasera asavagit. Ullulli ingerlapput asillu suli nalullugu. Isigereerpunga ornillutik. Isigereerpunga oqarlunga asavagit. Isigereerpunga ornillutik. Isigereerpunga oqarlunga asavagit. Taamanna oqarama annullutit qiviarparma. Upperigunarnagu oqarama. Upperigunarnagu oqaasera asavagit. Ullulli ingerlapput asillu suli nalullugu. Isigereerpunga ornillutik. Isigereerpunga oqarlunga asavagit. Upernalerpoq kiatsilerpoq nunannguara. Qaamaneq tusiartulerami. Isigaara kissalaartoq asanninneri. Qilanaarisaarsimasara. Qilersuup nuereersuup qinngormatik nukissamik nutaamik tunillutik. Misigaara kissalaarpoq asanninneri qitanaarisarsimasara. Asasara ilagalutik nuannarisara. Maani nunami unganartumi. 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 Ja, aallakaatitsigaangatta aamma timersornerminngaanniit takusaqartarpugut taavalu tassa maanna Nuummiikkatta timersornerlu aamma sammisussaagatsigu assut nalunarnikuuvoq. Tassami ila timersoqatigiiffippassuit maani Nuummi amerlapput, NS84, NSP, aammami? B67, NUK, Nuuk, assigiinngitsorpassuit tassa tamaaniikkamik. Tamarsuisa ilanngukkusunnaraluaqaat kisianni immikkuullarilluinnartuuvoq aamma taalaasallugu tassa GSS-ip assammik arsartartui angutini arnanilu unammisartut ukiut qulit atatiinnaavillugit pissartanngornikuummata. Taakkualu pingasunngormat sungiusartut alakkarpagut. GSS-ip assammik arsartartui arnat angutillu Inussivimmi sungiusaleruttorput. Timersuutip assammik arsarnerup sunami taavaana taamak nuannequtigitigigaa. Unamminertai, ataatsimuualaarneq, kisianni unamminertai nuannertorujussuuvoq imminut unammillerlunilu. Taavalu ikinngutigiippassuit håndboldeqatigisariaqartigit sungiusaqatigalugit nuannernertai, soorunami aamma ajugaanertai puigassaanagu. Siuariartorusunneq, siuariartorsinnaaneq, ila nammineq inuttut, kisianni aamma holditut. Takusinnaavat håndboldertartoqaterpassuagut meeraallutalu sungiusaqatigiuaannarnikuullugu aamma kammagiinnerit qanittorujussuanngortarpugut taanna nuannertorujussuuvoq. Taava angalasarnerit imminut aamma ilikkarnaqaaq. Aajukkuvist. Kim O. Petersenip arnat assammik arsartartut sungiusagarigai Miki Heilmannip angutit sungiusartarpai. Sungiusaasutullu ukuninnga pingaartitaqarput. Sungiusarnerup imaqarluarnissaa taavalu pissarsilluartoqarnissaa pingaartittarpara taavalu holdip iluani ataqatigiinnissaq. Arsartut nammineerlutik piumassuseqarnissaat, sungiusaasumik utaqqineqaannarnatik, nammineerlutik anguniagaqarniarunik nammineerlutik iliuuseqassasut. Taava soorunalimi ikiugassat ikiorsinnaasarpugut. Taava tassa pingaarnerpaavoq inuk nammineq pimoorussinissaa. Taava ataqqinnilluni arsaqatiminut taava unammisunut. Assammik arsarneq uku arsartut pinngitsoorsinnaanngisaraat angusarissaarniarlutillu sungiusangaatsiartarput. Assersuutigiinnarlugu aasakkut timersortarfiit matoqqagaangata aamma nammineerluta saniatigut timersorneq ingerlattarparput. Amerlanerit arsaqataasarput silami imaluunniit nukkassartarfinni aamma timersorneq ingerlattarlutigu. Sapaatip akunnerani pingasoriarluta håndboldertarpugut, saniatigut nukkassariartarpugut. Kisianni taakkuinnaanngitsut aamma saniatigut piareersarneq håndbolderiarnissaq, håndboldernerup kingorna unnuk angerlartarpugut aqaguani sulisussaalluta. Initoorujussuuvoq kisianni nuannarigatsigu ajunngilaq. Tamattaalluta pingaartittuaannarnikuuarput sungiusariartuaannarnissaq. Taavalu takkulluta pissarsiaqariartorluta. Takkutiinnarnata kisianni aamma tunniussillutalu pissarsiaqarluta. Sungiusartuartarnerillumi imminnut akilerluarput. Aamma oqaatigisariaqarpoq taakkua tassa pissusissamisoorput taakkua pissartanngormata uani. GSS-imi assammik arsartartui angutit arnallu 2010-miit 2019 ilanngullugu nunatsinni pissartanngorniuttarnerni ukiut qulit tulleriissiinnarlugit pissartaasarput. GSS-ermiut aajuku qittapput. Tamannalu anguneqassappat arsaaffimmi ataatsimoorluarsinnaaneq pingaarluinnartut ilagaat. Arsaqatigiissinnaanngikutta imminut ataqatigiissinnaanngikutta aamma arsarnermut sunniuteqarsinnaagami annertuumik. Taamaammat ataqatigiinneq pingaarnerpaassaavoq taavalu imminut sungiusimaneq arsaqatigiilluni imminut ikioqatigiissinnaaneq. Timersoqatigiiffippassuarni ilaasortaqarniartarneq nikerarsinnaasaqaaq. GSS-imili assammik arsartartut timersoqataarusuinnavinnissaat anguniarlugu piareersaateqartoqartarpoq. Sæsonip aallartinnginnerani pilersaarusiulereertarpugut bestyrelsip peqatigalugit, sungiusaasussallu peqatigalugit. Tassani ukiumut pilersaarutit eqqartortarpugut taavalu immaqa sæsonip aallartinnerani qanoq iliorsinnaanerluta ilaasortanik kajumitsitsiinnarnissamut eqqartuilluta. Arsartartullumi imaaliallaannarlutik assammik arsarnermik soqutiginnikkunnaarnissartik ilimaginngilaat. Pisinnaatillugu soqutigitillugu ilaajuassaanga aliikkutaatigisoq. Ja. Uanga aamma pisinnaajuartillugu håndboldertuassaanga. Qaquguugaluarnerporlu nunatsinni pissartanngorniuttoqaqqilerpat ajugaassanerlutik. Tassa soorunami taanna anguniartuaannarparput. Taanna anguniarsarissavarput. Aap, maani sofannguatsinni isersimasoraakka Kim O. Petersen sungiusaasoq, aamma assammik arsartartoq André Andreasen. Tamassi tamassa. Siullermik Kimmi, illit nassuialaarsinnaaviuk sooruna taamak pissartanngorkulatiginersusi, tassami taanna ukiut qulit atatiinnavillugit pissartanngortarisi. Suna pissutaava? Tassa ineriartorneq piffissaq sivisuumik ingerlanikuuvoq. 88, 89 nalaani GSS assammik arsartartut meeqqanik inuusuttunillu aallartitsinikuupput. Tassani sungiusarneq, teknikkimik ingerlatsineq, taamanikkulli tassa toqqammavittut sungiusarnertut aallartinnikuulluni. Taava ukioqatigiiaanni ineriartortitsineq ukua 88, 89, 90, 91-ernisat børnekuppertalerneranilli ineriartorneq taamanikkut aallartippoq. Danmarkimut kuppinut unammiartarneq arlaleriarluni ingerlanneqartarnikuuvoq. Taakku tassami sungiusartuaannarnissaannik kajumitsitsinissamillu ingerlatsitsineq bestyrelsikkut suleqatigalugit ingerlanneqarnikuupput. Taava Ineriartorneq piffissap sivisup ingerlanerani takkukkiartulersimapput imaat taamanili immaqa toqqammavittut ingerlasimasut. Soorlu imaasumik pasippoq oqaannartoqarsimarpasinngilaq atagu pissartanngulaarallarta. Ja. Kisianni tunuliaqutaa aamma, ja, ukiorpassuarni soorlu kingumoorpasippoq. Ja, ukiorpassuarni taanna ingerlanikuuvoq meeqqaniit inuusuttunut inersimasunngoriartornermilu sungiusarneq ukioq naallugu ingerlattuarlugu. Taavalu assigiinngitsunik pisoqartuaannartinniarsaralugu ukiup ingerlanerani. Sungiusarnerit ingerlaannarnissaat tassami. Kajuminnarnerulertinniarlugu pisoqartuaannarpoq. Andrea, ilanngutassiami takuarput aamma assut ataqatigiippasittorujussuusoq, soorlu imaaginnarpasinngilaq, assammik arsarnerinnaarpasinngilaq, soorlu aamma, soorlu ilaqutariaaqqatut soorlu immaqa aamma pissuseqarpasittusi. Aap, ilaqutariaaraavugut, taamatut oqarsinnaavugut. Minnerpaamik sapaatip akunnerani pingasoriarluta sungiusaqatigiittarpugut. Taavalu ilaannikkut sungiusarneq avataatigut ataatsimoortarsinnaalluta, nukkassartarfimmi aamma ataatsimoortarsinnaalluta, immaqa holdeqatigiit marluk sungiusaqatigiillutik. Ilaqutariaaraavugut, uku arsartartuunnaanngillat ilaqutariaaraasut. Makku piumassutsiminnik ikiuuttartut aamma ilanngullugit ilaqutaaqqatut isigisarpagut. Ja. Tassa massakkut pissutsit allarluinnaapput, coronavirus pissutigalugu unammisaqattaarnerit assigisaallu unitsinneqaqattaarput. Ilissi qanoq GSS-imi uani coronavirusip timersornermut uninngatitserujussuarnera eqqarsaatigalugu, ilissi qanoq massakkut inissisimavisi? Inissisimalluarpugut, GSS-imi sungiusartartut amerlasuut anguniagaqartuugamik. Anguniakkatik aallaavigalugit soorunalimi nukkassartarfiit matoqqapput, timersortarfiillu aamma matoqqallutik, kisianni træningsnarkomaniugatta nalunngilaa amerlasuut angerlarsimaffimmini sungiusartartut matoqqanerata nalaani. Ja. Kimmi, uani taanna tassunga massumunnga tunngatillugu coronavirus eqqarsaatigalugu arlaatigut piumassutsimmik minnerulersitsinikuusoq illit maluginiarnikuuiuk? Soorunami immaqa arsartut ilaannut sunniuteqalaartarsimassaaq, una immaqa peqqutaanerulluni, timersuut ingerlatarput holdsportiugami taavalu ila unamminertaqanngiinnaavikkuni arlaatigut sunniuteqalaartarput, kisianni isumaqarpunga sæsonip ingerlanerani imaattoq aallussisut arlaqartut taavalu sungiusarusussuseq, tassami taamaaginnarpajaartutut taasinnaavara. Naggataatigut massakkut tassa VM-erput angutit, qularinngilara malinnaasimassasusi. Aap, tassa Danmarkikkut svenskillu savaatiuppat unammisussaapput. Andrea, siullermik illit kikkut ilimagivit, Danmark imaluunniit Sverige? Danmark ilimagivaa, aamma neriuutigivara taakku ajugaassasut. Kimmi? Tassa ullut kingulliit pissangatitaavissortaqattaarpugut nuannersumik. Taava soorunami neriuppunga Danmark ajugaassasoq, kisianni aamma neriuppunga unammineq naligiiffiulluni pissanganarumaartoq. Ja. Yes, Kim O. Petersen aamma Andrea Andreasen GSS-iminngaanneersut, qujanarujussuaq maani pulaarsinnaagassi. Ilissi. Maren Louise, Maalu, maanna isiginnaartut akornannukarniarpasilerpoq, ilaa Maalu. Ja, tassa qassit massakkut amerlagisassaanngikkaluarput tusarnaariat isiginnaariallu. Kisianni akornanni apersuilaarusuppunga, immaqa uunga ingilaariarlunga. Aluu. Hallo. Qanoq ateqarpit? Nukannguaq Brandt. Qanga illit Nuummut nuuppit? Uanga ukiut 34 maaneereerpunga maannakkut. Kakkaak ukiorpassuit? Ukiorpassuit, ja. Nuuk qanoq eqqaasinnaaviuk soorlu nuannersortai eqqarsaatigalugit? Nuuk illoqarfia nuannersoq, Nuummiut ilakkuminartut. Pinngortitaq Nuup eqqaani alianaalluinnartoq, periarfissanik ulikkaartoq. Ukiorparpassuit 34 maaniipputit. Immaqa sequnngerlutit ingerlasinnaanngorsimassagut Nuuk. Ja, immaqa taamaassinnaavoq, kisianni maannakkut ila sanaartorneq annertoorujussuaq ingerlanneqarpoq, taava malinnaagaluarluni kisianni imaannertarpoq aamma, nå, sumiippama taanna, kisianni tassami ilikkartarpagut. Nuanneqaaq aamma ineriartorneq taamatut malinnaaffigalugu. Arlaannik puigunaatsorsinikuuit maani Nuumminngaanniit, puigunngisaannakkat tassami arlaat? Nuup illoqarfiani. Amerlangaarmat taasassat, sorleq taassallugu naluara. Amerlapput aamma puiunaatsorpassuupput taavalu aamma nuannernermik Nuuk najorlugu qimakkuminaassinnikuulluni. Aap. Ja. Taava ukiut 34 matuma siorna sumiikkavit? 34 matuma Nuummi, Nuussuarmi. Naamik Sisimiuninngaanniit tassa maanga nuunnikuuvunga. Aap. Ja. Yes, taava allamut massakkut saannialissagatta. Qujanarujussuaq apersorsinnaagakku, unnussiorluarisi. Qujan. Illillu. Ja, tassa SMS-ertut siulleq ajugaasorooq paasivarput. Immaqa naatat, ja, tusaalaassavarput tassa kinamaannaajuna ajugaasimasoq. Aamma SMS-erluni. Takulaariarlugu. SMS qanga 1 unippoq. SMS qanga 2 aallartippoq. Sorlermut uunga. Aap. Unippugut. Aap. Aana, yes, yes. Maaneraluarpassi. Ja. Qanga 1-imi ajugaasoq. Ja. Uani allattorsimavoq. Paaseqqammerparput. Ja. Tassa Ilulissani, Iluliarmiut pissangalaarniaritsi. Iluliarmioq makitaasimavoq, ajugaasimavoq. Tassa, tassaasoq Jensine Jensen. Hej, pattaatilaarnaasoq Jensine Jensen, Iluliarmioq. Hej, ja. Taamaappoq. Yes, Jensine tassa unnullualereerpat 4000, 6000, 10.000-illu makitsissutigisussaavagut, pissanganarporlu qassit nakumaarnersoq. Ila, pissanganaq. Ja. Tassa massakkut nipilersortussanik aamma tusarnaartussanngorpugut, taakkualu ilaqutariiupput anaanaq ataataq Panilu. Suminngaanneerput aamma? Taakkua Sisimiuninngaanneerput. Taakku tassa Gerti Lennert siulersortigalugu erannani marlunnik atuisussaapput. Suut maanna uku? Siulleq atussavaat Ukiup ullui. Aappaattullu Qiasutit anissaguma. Qiasutit anissaguma. Qiasutit anissaguma. Ja, takanna. Ukiup ullui isseqisut tassapput taakkua naapiffigut aneertaraangatta marluinnaalluta qialeraangatta pakkuttaraagut. Sakkortuumik misissuineq Aa, alianaalluinnarpoq, qiasutit anillaguma. Utoqqatserpunga. Yes, immaqa maanna allarluinnarmik saalerpugut tassa, inuusuttuaraanerup silarsuanut saalaassagatta. Maalu illit inuusuttuarigavit sumunngartarnikuuit? Assigiinngillat, kisianni klubbi eqqarsaatigissagukku Klub Kalaaleq Paamiuni. Klub Kalaaleq. Tassa nuann'. Assut. Aap, taava. Naavittarnikuuvugut. Ja, ilisarnaq uagut taava Maniitsumi tunoqqusaani aamma tassa klubbereertarnikuuvoq. Qitigiartarpugut tassa kisianni tassa kaaverujuinnai. Ja, ja. Kaavitta, kaavitta, kaavitta. Ja. Maani inuusuttuaqqat ornissinnaasaasa ilagaat NUIF. Taanna maani Nuummi Inussivik eqqaaniippoq, taanna illu. Sapaatiummat mallugu inuusuttuaqqat klubberneranni klubberiaqataalaarpugut. Nipilersorujoorneq. Apanga illeqaaniariin, inuuninni nipilluaqqataaniariin. Immiussineq. Aamma eqqissisimaarneq maani illumi nalinginnaalluinnarput. Manna tassaavoq Nuummi inuusuttut siuarsartut illuat danskisut Nuuk Ungdom i Fremdrift naalisarlugu NUIF. Maanngarnissamullu kajunngilersitsisartut tassaapput guitari, taavalu open sceneqartarnera, taavalu ikinngutiilu. Klubberaangatta nalinginnaasumik spillerujoortarpugut qitillutalu taava klubrådimi ikiuutaalluta. Inuit soorlu ima klubbersinnaallutik inuit kammallu. Taavalu klubrådeqatigut ilagalugit. Klubråd eqqartorneqartoq tassaavoq inuusuttut maanngartartut arfineq-pingasuusut ilaasortaaffigisaat. Paarma aamma Paninnguaq ukioq ataaseq sinnerlugu klubrådimi ilaasortaapput. Taakkulu arlaannik aaqqissuussaqartillugu suleqataasarput. Soorlu ikiutaasarpunga arlaannik pisoqalaarlunga soorlu koncert eller Halloween, soorlu Valentine's Day tigisat. Piareersaalluni soorlu imaluunniit nuannerneruvoq Halloweenileraanni soorlu suut tamaat piareersarlugit soorlu atortussat allallu. Taava juullileraanni juullerpaluk arlaat ilisarlugit. Taavalu ikiutaasarpoq. Kiki aamma Ivalu ukioq 2020 naalersoq aatsaat klubrådimut ilaasortaalerput. Klubberiarlunga klubrådi ataatsimiilersut klubrådimi aqutsisoq ilaaqqugami. Taava ilannguppunga. Nuannerunartikkak misigisaqalaarniassagama. NUIF-imi sulisut katillugit quliusut ilaat aana ukioq ataaseq sinnilaarlugu NUIF-imi sulereersimasoq Kasper Mathisen. Taassumalu NUIF-imi pisartut ima nassuiarpai. Ilaannikkut koncerterfiusorujuusarpoq. Taavalu juullernialeraangat imaluunniit arlaanni Halloweenikujussuit piniaraangata aamma katersuutitsisarluta. Rap aften, rapperneq assut maani atorneqartorujussuuvoq. Piitannguaq M. Lennert maani sulisut nutaartaraat. Taanna sapaatip akunnerani marlunni NUIF-imi sulereersimalerpoq. Qangali soqutigisarnikuuakka avataaninngaanniit isigalugu, suliai soqutiginartarnermut soorlu meeqqat inuusuttuaqqallu sammisassaqartillugit, pisassaqartillugit, unammillertaqattaalaarlugit arlaannik killissaa tassami qaangertaqattaalaarsinnaanissaa taanna soqutigisarigakku maanga sulilertussimavunga. NUIF sapaatip akunneranut tallimariarluni ammasarpoq. Tassa sapaammiit sisamanngorneq ilanngullugu ualineraniillu unnukkut qulit tungaanut isersimaarfigineqarsinnaalluni. Inuusuttuaqqat klubbertartut 80-it 90-illu missaanniikkajuttarput. Coronavirusilu pissutigalugu isersinnaasut amerlanerpaamik maanna hundredeusinnaallutik. Maaniinnermilu sammisassaqarluartarput. Studio soorlu assersuutigalugu inoqartuaannaavipput ullut tamaasa. Bestiilerneqartuaannaavilluni. Taavalu aamma sungiusartarfiit MIA-kkut aamma ulikkaaqqajuaannangajapput. Taava tassa eqqissisimaarujoq massakkut ullumikkut. Paarmap Paninnguullu klubrådimut ilaasortaanertik inuttut siuariaatigisimaneqarpaat. Ima siullermik klubrådeqatikka ittoorilaarakkit. Ilami nalugakkit. Taava soorlu ata imaakkami ima atorniarit. Soorlu imaannikuugama kanngusuusillugu. Taava ammarnerunikuuvunga. Soorlu piumassuseqarsinnaalernerunikuuvunga. Ja, ammarnerullunga. Maani sulisut inuusuttorpassuit aallaammaseruttortut akornanni sulereerlutik soraaraangamik. Qasusarpunga ilaanni aallaammakkuittoq. Kisianni suu pissarsinartarpunga nuannisarsimagaangata. Ingammik koncertikujussuit. Soorunami ilaatigut qasunartarpoq. Qasusarpugut kisianni aamma taanna misigissuseq soorlu meeqqat inuusuttuaqqalluunniit nuannaarlutik anisimappata taava nammineq aamma soorunami inuttut pissarsiaqaqaataasarpoq soorlu naammassisoqarsimalluni nuannersumik. Ja, tassa massakkut Gustav Olsen Brandt NUIF-imi pisortaq issiaqatigivara, tikilluarit. Qujanaq. Illit tassa 2019-imili Nuummi klubbini aamma ataqatigiissaarilerputit pisortanngorlutillu NUIF-imi. Qanoq ippa, NUIF-imi atuisut qanoq ittuuppat? NUIF-imi isersimasinnaasut tassaapput qulingiluaninngaanniit 21-nik ukiullit. Taava taakkua nukarliit arfineq-pingasut missaanni angerlartikkajuttarpagut taavalu taakku angajulliit 21 tungaanut ukiullit qulinut imaat matusarpugut taavalu angerlartarlutik neriullunga angerlartartut taava. Aap. Takuagut aatsaannguaq aallakaatitassiami guitarertarput, nipilersortarput, tusarnaartitsisarput. Allanik arlaat soorlu naammattoortarpisigit inuusuttut pikkunaalliortut immaqaluunniit sammisassaatissinnik naammaginninngitsut? Sammisassaatigut assigiinngitsorpassuusarput, ulluinnarni eqqarsaatigeriarutsigit imaat ataasinngornikkut sapiik ingerlanneqartarpoq inuusuttuaqqanik piukkunnarsaaqqinnerit ingerlanneqartarput. Pingasunngornikkut Mind Your Own Business suleqatigalugu inuusuttuaqqat piareersartarput suliffeqarfimmi aallartitsinissaminnut sungiusartut taavalu aamma suleqatigiinnerup iluani iluatsitaarinikkut takutitsisinnaaneq misilittartarpaat. Massakkut ila corona assut kikkunnut tamanut killilersuivoq. Aamma inuit amerlasuut katersuussinnaanerat killilersimaarneqarpoq. Arlaatigut taanna maluginiarpisiuk ilissi, aggertartut ikilippat? Malunnartorujussuunikuuvoq, ullormiit ullormuupajaaq taanna maluginikuuarput 80 tungaanut isertoqartarluta taava sapaatikkut ataasinngornikkullu 100 sinnertuaannarlugit isertoqartarluta corona atuutilermat affaannaat isertalernikuupput. Aamma taanna klubbini allani malunnartorujussuusimavoq. Sammisassaqartitsinerillu eqqarsaatigalugit aamma arlallit taamaatiinnartariaqarsimavagut nuannaralugit ingerlattakkat soorlu aasaanerani aallaarsimaartitsinerit, inuusuffestivalikkut aamma ingerlanneqartaraluartut aamma unitsiinnartariaqarsimavagut allallu aamma eqqaaneqarsinnaasut unitsissimallutigit. Aap, siunissami taava qanoq pilersaaruteqarpisi massakkut pissutsit taamaaginnassappata sivitsussappata, arlaatigut qanoq pilersaaruteqarpisi? Neriunngilanga taamaaginnassasoq kisianni taamaaginnassagaluarpat arriitsumik ammaakkiartoqqinnissaa, ukua sammisassaqartitsinerit eqqarsaatigalugit assigiinngiiaartut soorlu eqqarsaatitsinniippoq ulluni qaninnerni nipilersortartuaqqanik aallartitserusuttut ilinniartittalissallugit, taakkua eqqaaneqareersut MIA sungiusartarfiit, maani Nuummiut tamarmik sungiusartarfiattut taaneqarsinnaasut taanna normu 1 atorlugu aallartissaagut taavalu aamma allanik aamma eqqarsaateqarpugut, allanngortiterissalluta siunissaq aamma eqqarsaatiginerullugu, neriungaarlunga corona taamaattussaq tassa sulisut pikkorissartarnissaat aallartittussaavarput taannalu naatsorsuutigaara SPS Ilulissaniittoq suleqatigalugu naak ukiut kingullerli suleqatigiisussaareernikuugaluarlugu unitsittut ilagimmassuk, neriuppunga taanna suleqatigiissutigeqqissagipput. Ajunnginnerpaamik kissaappassi. Maanna tassa suleqaterput Naatat isiginnaartut akornanniippoq piareeqqalluni. Sunamik takutinnialerpaa? Ja, tassa massakkut isiginnaartut akornanni apersuilaarfissanngormat aasiit, aana isumaqatigiissuteqarfiginikuusara. Qanoq ateqarpit? Kunuk Berthelsen. Kunuk Berthelsen, illit Nuummiuiuiut? Aap. Aap. Qassinik ukioqarpit? 20. 20, ja. Nuup illit immikkuullarissutaat eqqaalaassavakkit, Nuummiuni suna immikkuullarissutaanerpaasoq? Tassa immikkuullarissutiginerpaavaa Nuuk Kangerlua ikkarloqannginnera. Nuanneq. Angalasuugama. Aap. Ja, ja. Taassumami saniatigut assigiinngitsut soorlu immikkuullarissut nuannersinnaassuusinnaappat? Asuuk. Taavami, angalasuunerariaravit. Inuit oqaluinnalilleraangata nuusilaavakka, nuusilaa ajorpoq. Qanoq illit eqqarsartarpit? Eqqarsartarpunga nuusanngitsunik nunassaannginnami. Aap. Uagut angalasuusugut anorlileraangat uninngasarpugut qatsorpat unissanata. Ja. Ja. Tulanngarpiassanata. Ja. Tassa angalasuunerariaravit, angalanerumuli suna taanna nuannequtiginerpaagaa? Aalisarneq. Qanoq sivisutigisumik aalisartuunikuuit? Namminiilerpunga 19-imi. Matrosiunikuuvunga qangalaarli. Ja. Ulluni makkunani aalisartuuneq qanoq ippa? Ajunngilaq, aki appasiinnaramik corona pissutaalluni. Akikillerujussuarami aalisakkat aki. Aap. Ja, ja, ja. Qanormaa, Kuluk. Kunuk. Kunuk, qujanarsuaq apersorlaarsinnaagakkit. Qujan. Unnussiorluarina. Ja. Yes. Taamaalillutalu aamma, yes. Maanna nipilersortumik tusaqqittussanngorpugut, tamatuma una Nukaaraq Christensen appittussaavoq. Atussavai aamma erinnat marluk, siullermik Sivitsulerpoq. Tulliullugulu atussavaa Qaammareersoq anivunga. Nukaaraq Christensen, takanna. SMS qanga 2 unippoq. SMS qanga 3 aallartippoq. Qanga 2-mi ilumakitaasuuvoq, talalalaang. Upernavimminngaanneersoq, tassaavorlu Lars Christiansen. Yes. Ja. Pissanganassaaq taava qassinik. Ila. Pinnassanersoq. Ungasippallaanngitsumik makitsiumaarpugut. Naata illit kalattoortarpit? Tassami, imatut, tassami, qanoq. Tassami, immannguaq asangajak, kisianni, okay, pikkorinnerpaarsuunngilanga illimmi. Kalattoortarpunga. Aa, atugu. Nuannarivoq. Aa, massakkut. Avalaateqinavak. Aa. Tassa maani Nuummi kalattuullammassuit ilagaat NAIP-mi ilaasortat. Taakkualu marlunngormat kingullermik sungiusarnerit sanalaanni tukkataartut alakkalaarpagut. Timi assoroortilaarneqalermat kissasseqqaarneqarpoq. Ukuami Nuummi aliikkusersuisartut isiginnaartitsisartut peqatigiiffianni, tassa NAIP-mi ilaasortat nuannarilluinnagartik aallartilerpaat, tassalu kalattoorneq. Ataatsimoorneq. Sungiusarnerit takutitsinissamut piareersarnerit ataqatigiinnerput. Taakku taanna nuannertorujussuusarput. Immaqa tamarmik, inuit tamarmik nalunngilaat nuannarisamik. Soorlu aallussinikuulluni immaqalu nuannarisamik misigisaqarnikuulluni. Qamuuna soorlu inorfaallannartoq. Uanga aamma taanna misigisarakku. Nuannarisannik aallussinikuullunga qamuuna ilorfaallallunga soorlu uummaarinnerlu. Kuka Mathiassenip Gitte H. Tobiassenillu NAIP-miittarnerup nuannequtai taama nassuiarpaat. Gitte 28-nik ukioqarpoq. Ukiullu qulit matuma siorna 18-inik ukioqarluni NAIP-mut ilannguppoq. Meeraallunga angajoqqaakka NAIP-miittarnikuugamik. Taava qatanngutip angajugaanerusoq aamma meeraanermini kalattoortarnikuugama. Taava sivisuumik uninngareerluni kalattoortaleqqeqqammertoq uanga ilagisalerusunnikuuara qaatuukkakkit kalattoortartut. Kuka qaammat ataaseq qaangiummat kalattooqataasalerpoq. Soorlu NAIP ilaa imaattuugami soorlu. Kalattoorneq isiginnaartitsinerlu. Ja, isiginnaartitsineq aamma soqutigisarigakku. Taava aamma kalattoorneq qitinneq nuannarisarlugu. Taava sunngiffimmi soqutigisatut toqqarsimavara tamaani NAIP-mi. Ukioq nutaaq aallarteqqammermat ilaasortat amerlavallaanngitsut maanna takkuttarput. Piffissalli ilaani amerlaarsuullutik aliikkusersuisarput, soorlu uani Katuami 2017-imi. Ajoraluartumik naluara suna pissutaasimassanersoq. Ikiliartortarput. Taavalu amigaateqarnerusarluta kisianni nuannertorujussuusarpoq soorlu amerlagatta aalajangersimasumik takkuttartuusugut. Gitte ilaasortaavoq aalajaatsoq sungiusarnernullu takkuttuartartoq. Arlaannilu aliikkusersuissatillutik sungiusaqatigiittarnitik nalissaqartinneq ajorlugit. Immaqa isiginnaartitsinerit, piareersarnerit, ataatsimoorluta, isiginnaagassialiornerit, sungiusarnerit, taavalu takutitsineq, imaat, inunnut, isiginnaarianut, assigiinngitsunut tunniussinerusarami, namminerlugu aamma pissarsiaqaatigisarlugu. NAIP siunissarlu eqqaassagaanni ilaasortat qanormita eqqarsarpat? Asuki, imatut takorloorujussuanngilara siunissaq. Kisianni kalattoorneq nuannarigakku aallattuaannarusuppara. Nuannersumik misigisaqarfigisarakku. Kalattoortuaannarusuppara. Kaluttoorneq pinngitsoorsinnaajunnaarnikuugakku ilimagivara taamatut ingerlassallunga. Ukiut ilaanni peqataarpiarneq ajorlunga ukiut ilaanni peqataaginnartarlunga. Taamaaliortarpunga. Ukiuni taakkuni qimavissinnaanngilara. Aap, maanna maani issiaqatigivara Aani Berthelsen, NAP-mi siulittaasoq, tamassa. Qujanaq. Aani, siullermik NAP massakkut inissisimanera ilaasortaarniarneq eqqarsaatigalugu, qanoq inissisimava massakkut? Maannakkut ikinnerarsuuvugut siulianinngaanniit soorunami una nualluissuaq peqqutaalluni aamma eqqugaasut ilagivaatigut. Tassa takuassi uani aatsaat qanoq amerlarpiarpallaanngitsusi. Ja. Imaattoq siornatigut amerlasoorsuusarsimagaluarlusi. Suna ilaasortaqaleqqinniarsarissagussi qanoruna iliorutsi? Tassa sungiusartarnigut taakkuujuaannaavipput, taamaallaat immaqa Nuussuarmiinnerput ungasigalugu ungasigineqartartaannartaa. Aa. Ja. Ja. Kalattoornerup illit sunaana, kalattoornermi sunaana taama illit nuannaritigigit? Uanga nuannarisorujussuuara imaat qanoq ingerlatitseqqiineq ila eriagisatsinnik assigiinngitsunillu eriagisat tassa ingerlatitseqqiineq inoqatinnut meeqqanut inuusuttunullu aamma. Ja. Tassa immaqa ukiut ingerlanerini soorlu 2011-imi suliniuteqarsimasutut nersornaaserneqarnikuuvusi Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit. Taamatullu aamma 2012-imi peqatigiiffitsialattut toqqarneqarnikuullusi. Siornalu aamma 2020 naalersoq tassa Bruxellesiminngaanniit aamma immaqa tunineqarpusi 5000 koruuninik aamma peqatigiiffimmi atugassat. Taamannak suliniarnermut, suliniartilluni taamannak tassami nersornaaserineq taavalu tapersersuillutik tunnissuteqartut qanoq isumaqartigippat? Isumaqartorujussuupput. Aamma taanna nunatsinni imaat kulturikkut nersornaatiguatsigu 13-imi uagutsinnut assut qanoruna, qanoruna, suliagut takuneqartarsimapput, aammalu nuannarineqarsuarlutik, ja. Suliagut imaannaannginnikuugamik illorput illoriallaratsigut, ja. Assigiinngitsut illutsinni suliarisarnikuuagut soorlu qilaatersorneq, uaajeerneq, qitiit inersimasunut holdi marluk, taavalu meeqqanut holdi ataaseq. Ila uniffeqaavinnikuunngikkaluarpugut, taamaallaat illuerunnerput taanna kipiluttunarnikuuvoq. Illut taarnissarsimik arlaatigut eqqarsaatersuutaava? Suli eqqarsaatersuutaavoq. Suli aningaasanik katersorujoorpugut. Aap. Ja. Siunissarmi ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu NAP siunissarlu qanoq arlaannik pilersaaruteqarpisi? Maannakkut pilersaarutit una qaninnerpaaq marsimi Uummannamut angalanissarput taanna piviusunngoraluttuinnavippoq. Ja. Taavalu Uummannamiittut ikinngutigut aamma piareersimarrapput, neriuppunga aamma. Angalalluarumaartugut. Ja. Ja. Taava naggataatigut ilaasortanngorusuttunik peqarpat isiginnaartunik massakkut qaqugu sumunngassappat, sussappat, kimusaaffiginnissappat? Tassa maannakkut sapaatip akunnerani ataasiaannartarpugut, Illorpummiittarpugut, marlunngornikkut unnuk arfineq-marlunut. Tamanoorpoq, meeqqat inersimasullu tamarmik. Massakkut tassa kalattuulaalerpusi, ja. Sunaana kalattoorneq? Aa, siniffissuugut. Aatu Lyngep taanna saqisaaliarivaa, kisianni oqaluttuassaqalaarpoq. Ja. Tassa imaakkami Islandimi angalatilluta aajuna imaat. Ilaasortaaqatitta sungiusaasuunikut taamanikkut Jakob Luisen ilaavoq peqataavoq maanna. Taassuma qitiit nikinnerit suliarigami nunat avannarliit arfineq-marluk akoorlugu. Tassani takusinnaapput assigiinngitsut qitinnerup iluani qanoq aamma nunani allani angalasarneq takutikkumallugu. Aap. NAP-p siulittaasuat Ane Berthelsen, qujanarujussuaq periarfissaqarfigatsigut. Uangalu qujanaq. Tassa maannakkut NAP qitilerput, kalattuulerput, taassavorlu Siniffik. Tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Soormi-una unnersartoq sinippippugut kamatsillugu, pamigooq qissilluta innassalluta. Soormi-una unnersartoq sinippippugut kamatsillugu, pamigooq qissilluta innassalluta. Sinippiguna ilersartoq, nukkukkamilersartoq, tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Sinippiguna ilersartoq, taakkununnga qitsangajoq, tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Ullaakkut pakitartarnera inuunerma tungujortoq sinippimami noqittamanga makeqqumimillunga. Ullaakkut pakitartarnera inuunerma tungujortoq sinippimami noqittamanga makeqqumimillunga. Sinippiguna ilersartoq, ullaakkut noqitsangajoq, tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Sinippiguna ilersartoq, ullaakkut noqitsangajoq, tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Ullaakkut pakitartarnera inuunerma tungujortoq sinippimami noqittamanga makeqqumimillunga. Ullaakkut pakitartarnera inuunerma tungujortoq sinippimami noqittamanga makeqqumimillunga. Sinippiguna ilersartoq, ullaakkut noqitsangajoq, tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Sinippiguna ilersartoq, nukkukkamilersartoq, tamakkerluisoqartarami nuannersuaq ilagittuinnarpaa. Nuan. Aataali. Ilattorusulerneq. Ja, ja, ila. Nå, Naatat, Nuummi innuttaasut qassiuppat aamma? Tassa Nuummi innuttaasut maannakkorpiaq tassa 18.781-iupput. Kakkaak. Kakkaak, ja. Taakkulu tusarniaavigilaarsimavagut, takulaariartigit. Nuummi uagut aavariat qimatat, qimatat. Nuummi uagut aavariat qimatat, qimatat. Nuu, nuu. Hoorsua, hoorsua. Qanoq isumaqartinneqartarpa? Tamakku Saanami sulisuugama, ukiut 39 suliunga Saanami. Ila tamakku utoqqasaat taamani inuusuttuullunga utoqqasaat oqalukkaangama ila angutit arlaalluunniit nuannersumik eqqartoraangamik. Tassa taamatut ilasaramikku hoorsua, hoorsua. Ho, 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 ho. This is a, yeah! Oo, ingasaat. Nuummiorulorlu. Oqaatsiginaaneq ajorpagut. Kakkaak, kakkaak susaassi. Ja. Sermitsiaq kusanaqaaq, tululiaq uutitut pinnaqaaq. Eqqaasinnaasattuara tassa. Alli. Alli. Taava alliat ila aamma assigiinngitsunik isumaqarsinnaagamik. Oqaruma. Alli. Ila taassuma taamatut haluuffigissama nalussanngilaa arlaannik apeqquteqartunga. Ajunngilatit imaluunniit nutaarsiassaateqarpit. Imaluunniit. Alli! Ila taava nalunngisaqarpugut marluulluta nuannaarutigisatsinnik. Oqaatsigisariaqanngilarput oqaannassuugut. Alli! Soorlu taamatut alli. Ila. Taamatuusaq. Inupiluaqqat! Inupiluaqqat! Arlaannik imaattortoq soorlu ajornialittoqaraangat imaluunniit aamma arlaat aamma nuannisaraangalluunniit. Arlaat aperiuaannarpoq. Nuunnuan. Qanoq isumaqartillugu? marloqiusunik imaattorneqarsinnaavoq soorlu. Nuannaarluni imaluunniit aamma arlaat ajorniartoq taama akineqarsinnaagaat. Nuunual. Ingasaal. Aa, tassami. Nuummiooruloorlu imaluunniit isumaqatigiit pilukkaat ingasaal. Imaluunniit kia. Kakkaangaassit. Taajueruj. Takussatut pinnersutut ataqqisaalluni. Nuummik napatitsisuussavoq. Sermitsiaq. Ja, taamaalillutalu maanna aamma qanga tre-mi makitaasimasoq paasisussanngorparput. Tassaavorlu Sisimiuninngaanneersoq Daisy, niviarsiaraq Brandt Sisimiuninngaanniit SMS tre-mi, qanga tre-mi makitaavoq. Pilluarit. Ja, pilluaqquarput niviarsiaraq Brandt Sisimiuninngaanneersoq. Tassa aallakaatitarput naajartuaaleratsigu maanna makitsisussanngorpugut. Aajuna. Maalu. Aajuna paarivara tassa. Aningaasat nalingi aajukua pingasut assigiinngitsut tassa 4000, 6000 aamma 10.000 kroner. Ja. Taava taakkua makitaasut. Ja, makitaasut taakkua. Siullermik qanga etsimi makitaasoq Jensine Jensen, Ilulissaninngaanneersoq, qassinnaatsilerparpummita. Ila. Ja, tigussavit. Ja, uanga siulliullugit tigulaara. Taava Jensine qassinnaatsillaaratoq. Pissangatilaariarlugu. Taava, aana. Uha. Jensine Jensen, Ilulissaninngaanneersoq. Tadadadang. 4000 kroner. Woo! Ja, yes, Jensine. Taava illit immaqa Lars Christiansen Upernavimminngaanneersoq. Imaaleriarlunga. Qassinnaatsigut. Uttoq. Aana. Peqiterluarsimavoq. Ja. Lars Christiansen. Kakkaak, 10.000 kroner. Yes, taavalu una. Nalunngeripajaaraluarparput kisianni uppernarsaatitut aamma takutittariaqarparput niviarsiaraq Brandt. 6000 kroner. Yay, tamassi. Pilluaritsi. Pisuunnguallak januaarinnguarlumi immaqa aamma takinaalaarnikuullugu. Aa. Qanoq ilua? Ila assorsuaq. Nå, Maalu, aallakaatitsinerput naanianissavarput. Unnuullu ingerlanerani appisimaartorisagut Nuummiortaqaavinngillat. Kisianni massakkut. Kisianni. Nuummiorluinnaqqeqqissaanik tusagaqartussanngorpugut aallakaatitarluta naggasilerparput. Tassa nipilersorneq Nuullu eqqartorneqartillugit avaqqunneqarsinnaanngitsoq tassaammata. Qarsoq. Atussavaallu Nuuk qulaallugu soorunami. Isiginnaartut, qujanarujussuaq isiginnaarassi, ajunnginniarisi sapaatip akunnera naalluarniarisiuk, takujumaarpugut. Bye. Nuummiutorlu.